film mana kéné to? Film wah itu snake legend to. Film apa to? Siluman ular putih. White Snake Legend. Wah itu snake legend. Bungut sih. White Snake Legend. Coba wah itu snake. Sing. Tulisné wah itu snake legend, bacané White Snake Legend. Lo nak takon artiné naé. White artiné kir. Putih. Snake. Makanan ringan. Legenda. Cerita. Oh. White Snake Legend berarti cerita keripik singkong. Asal boleh nama dan jauh puri kaja ini luar biasa. Busan megender. Megender apa? Gender. Megender. Ini coba ubah gender. Beli persamaan gender, tulisannya persamaan gender, baca jadi megender, megender. Oh, mani meli ci bébék, bébék. Betel beleng, betel beleng. Aja nih. Apa dah wajib? Beli cepél, Ci. Beli cepél, Ci. Cepél gitu. Apa cita sih? Berarti beli tuh. Beli. Ada yang dibaca bahasa Inggris, ada yang dibaca dengan logat Indonesia. Ya. Oke, tuh. Makanya melihat-melihat kan. Berarti e jak é itu beda. Oh, ya, melihat makanya raga hidup di Denpasar ini harus penting nawang tiga bahasa. Apa sih? Pang sing ci bingung. Pertama ada bahasa Balai. Bahasa Bali. Bahasa ibu. Bahasa ibu. Kemudian ada bahasa Indonesia karena kita orang Bahasa Indonesia. Persatuan. Persatuan. Ada bahasa Inggris. Penting nih. Bahasa internasional. Internasional. Jadi bahasa Bali kan di tiap hari Kamis. Hari Kamis, rahina bahasa Bali. Betul. Cang uga nih KTM di Puspem nih. Apa namanya? Di apa namanya? Sewaka Dharma. Sewaka Pusat Pemerintahan Kota Denpasar, Sewaka Dharma. Oh. Begitu ATM cang baru muka pintu ATM ini. Om Swastiastu, rahajeng rauh ring Panganjungan Tunai Mandiri. Durusang ranjingang kartu duéné. Kayak ATM bahasa Bali. Begitu ada yang ATM cang mau sekan ATM yang ngomong nih gitu. Oh, ini gitu. Begitu celepang cang ATM. Anjing, memang kin celak pin duéné. Celak, men. Apa dalam hati cang luwung sana, jegég sana nih munyi nih. Dalam hati kéné sing dadi nyi celak cang gitu. Begitu, inggih, gelisang celak pin duéné, celak cang cek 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 cek. Begitu, pin duéné belih. Wawanin malih pisan nyelak. Ini ulang-ulang cang. Pin duéné belih. Wawanin malih pisan. Begitu berpikir cang makelo, nggih, mesaut mesin. Nggih. Nggih, yén tan inget pin begitu. Begitu, makelo cang inget aja cek cek cek, mesaut langsung. Inget. Ampura, jinah duéné amah brérong. Jangankan di ATM, di bandara juga bahasa Bali. Wih, serius? Om Swastiastu. Majeng ring para penumpang, durus mrika kekerauhan. Apa kerauhan? Kedatangan. Kan kekerauhan langsung kayak wah. Berarti pilotnya kéné ngigel. Nah, curang ci gitu. Nggih. Di kota tuh. Ah, di kota ya sih, Ci, ya. Cuma cang rindu dengan masih bubur di rumah tuh. Bener ya, Gét? Semangat aja kamu. Ah. Om Swastiastu dong, Om Swastiastu, Gét. Ah, apa ada gitu? Enggak, ini masih bubur dong. Ah, bahasa Bali ya. Bahasa Bali, Ci, kuda. Nah, jadi Mang Dali kan dong. Ah, bener ya, Gét, ya. Bahasa Bali. Hari Kamis. Hari Kamis kan dong. Oh, berarti ada hari-hari lain saya bahasa Bali. Saya biasa bahasa Bali ya. Maksudnya dong rinun tuh hari Kamis sugan tuh bahasa Bali. Bahasa Bali. Hari Senin, Selasa, Rabu bahasa Indonesia. Eh, bahasa Bali. Sing maksudnya ubung nih jangan nu raga apa? Ubung sing maragang di rumah nih. Sing maksudnya apa aneh-aneh anu kéné nih spesialnya apa? Sing spesial nasi bubur biasa, sing spesial nih. Dong rinun bisa bahasa Indonesia. Sing bahasa Indonesia, bahasa Bali. Kenapa masalahnya? Sing ada masalah, sing. Nah, maksudnya orang kéné ATM biasanya bahasa Indonesia, hari Kamis bisa bahasa Bali. Bahasa Bali. Di bandara biasanya bahasa Indonesia, hari Kamis bisa bahasa Bali. Itu maksud saya. Mana kan? Mesti dong Indo tuh hari Kamis bahasa Bali. Nih lihat bahasa Bali. Bener bahasa Bali. Kan saya ada spesial. Saya mah spesial, tak bubur biasa. Lu mesti ngerti ya. Saya ngerti ya, saya ngerti. Duh, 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 lawan. Nah, lu mesti ngerti jangan ngomong maksudnya. Ini program bahasa Bali, Ci, bisa bahasa Bali? Bahasa Bali bisa enggak sih? Bahasa Bali bisa. Boleh kan, Bapak, kan? Bahasa Bali bisa. Gede kan? Bisa. Apa bahasa Bali? Saya bisa. Bukan bidan manda marin-arin panak. Cini sih bahasa Bali jangan, Ci. ABC aja. Ada. Aduh, nanti. Ya, saya bisa. Oke, kan? Ana caraka, ada manusia. Ana manusia. Dada sawala. Dada sawala. Magenep swaginan geginan. Maka bongo, maka bongo. Melen-melen, boban, ada magobo jelema, ada magobo kéné, magobo kéné, magenep. Magobo pacayanya. Tetep pengembaliannya kepada Ida Sang Hyang Atma, nya manunggaling kaula Gusti Atma. Oh, nah, nulis sih, kan? Biasa Bali. Bali. Ba, sret, ba dari di Bali tuh ba dari. Ba. Sret, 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 berdua bungut ba. Oh, jauh lagi. Ngerti sih, ya, lah, lah, lah. Benyah aja bungut ba. Ya, bungut ba. Ya, bungut ba, benyah. Ba bunyiné. Adi ba. Karena sing misi pangangge aksara. Oh, dibaca ba. Ba. Pengeli. Lo, kayak sret, sret, set. Yang dulu. Adi yang ulu. Pang memunyi li. Oh, berarti li itu maulu. Bener, li kan maulu. Kenapa maulu? Li sing maulu. Lu lagi yang gini. Maksud sih. Sing misi pangangge aksara. Maksudnya aksara melalung, iya, lo kan bala. Bala dadi ini. Oh, yang banyak milih. Yang ini ulu. Banyak milu. Yang ini suku. Banyak milih. Yang ini taleng. Banyak milo. Taleng, tedong. Banyak mengilo. Lo yang ini pepet. Oke, itu berarti panjang milih, ya dulu. Ulu. Berdua dulu nih. Wur. Nih, beden. Gembrong. Makanya, itu bahasa Bali. Bahasa Bali, Pak. Kemudian bahasa Indonesia penting. Penting. Iraga tuh ini. Bahasa Bali, memunyi Bali, gending Bali. Gending Bali. Makanya yang cara gending Bali, kan? Yang cara pidan kan melihat gending jani, jani. Jadi kenapa ni enggal wayah-wayah muané? Karena ni jadi itu nyemak ke anak kelih-kelih. Maksudnya? Ni, pekerjaan orang dewasa, rias-rias orang dewasa, kostum-kostum orang dewasa. Gendingnya gending orang dewasa. Gending, gending orang dewasa. Tuh, neng ada. Memangnya dagang kostum. Makanya orang yang cara zaman pidan gendingnya lain-lain ya jani. Jadi TK gendingnya ada wajib. Tapi bukan cantik, cantik, cantik. Apa bungut sih tuh? Tapi ngeremek. Di umah cangé ada gitu. Ingat. Kelas 1 SD magending gitu. Di lendang di muka omahnya magending gitu. Ingat. Mémé, kalih tiang mai mulih. Teko méméné ngapa sapat, mulih yang iban cainé. Ini ngoyong langsek nah sini. Itu jadi wajib ya. Bintang kecil, buin moga-moga. Tembung ya. Ci cara dongkang di kajang kelion aja. Mungkin. Bunyi cepok ngedegin basang. Daripada sembunyi dongkang, eh. Inggih. Mati dah cerita. Makanya gitu, gending-gending nang jani gitu. Aku memang cantik, yang tidak lem. Di kaki memula cantik, di dadong memula sentul. Di kaki anuné lanjing, di dadong anuné mentul. Kena bawa berpikir, mungkin dia mentul anu dadong ya. Tujuh, jero pidan cuma cai gitu masih. Ingat, ingat. Ada magending gitu. Lila lilu lila lideng, jit mau bulu bakat kedeng. Oh, mungkin lantang bulu jit dong. Cuma aja kita masih. Bajingan. Teng, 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 bakat senggot. Telu yang ngoyong. Ada lagi seorang cina. Orang. Sing kengken. Teng, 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 bakat senggot. Telu yang, aduh, lari seorang cina. Orang. Orang, orang. Sing kengken. Teng, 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 bakat senggot. Apa nih seorang cina? Eh, cang, orang, orang. Teng, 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 bakat senggot. Telu yang ngoyong. Ané mentul garang buyung. Cepat sih orang gitu. Maksudnya ke Jangan jorok. Persepsi orang dah ané mentul garang buyung. Lo berpikir ke jorok. Ke jorok. Yang mentul lo bisa tentlek. Oh. So. Bisa jajo laklak. Bisa busul. Bisul, oh. Oh. Liu jenis. Oh, gitu. Makanya kita itu diberikan kebebasan penafsiran tergantung orang. Benar. Yang orang itu adalah pemikiran jorok, maka menafsirnya ke jorok. Jorok. Yang orang pemikirannya luwung, pasti luwung. Makanya bila ada istilah kawi sastra. Kawi sastra. Orang membuat orang mengawi, orang lain yang menafsirkan, makanya ada penafsiran. Penafsiran. Makanya cara gending jadi Gianyar kan, lihat. Iya, iya, iya. Dadong coba gending. Oh, iya, iya. Dadong ya. Oh, iya, dadong. Duh, dadong. Ya. Maksud cinta nih. Ini lo dadong. Nah, ini maksudnya. Nah, nah, nah. Ini gending dadong jadi Gianyar nih. Song katak, song lindung, biji-biji, binga-binga, belau, jubel, nanang, nani, udah cuma, lena dia mau bulu. Jadi Gianyar dah. Di tambahnya kan. Dadong sama gending benar. Benar dadong sih kan. Lo dadong sama. Ada, kengken. Kengken, kengken. Tidak, nunggu dadong cang nu hidup, mungkin. Kengken. Jadi mau mati ya. Ini maksud jam takon sih mati gending nih, kengken. Gending nih, kengken. Sih, tawang nak iya magending pidan tuh. Jadi Sing ada orin no. Pisaga ngorta. Ah, pisaga, kéngkén, kéngkén dia. Kéné pisaga ngorta. Dadong ci dua pidan magending. Ah, kéngkén gending né. Sing magending nak ngorta. Ané nawang gending kan dadong cang mula, dadong cang mamanci. Bener sing ada turun dengan nyén gitu. Oh, papan cang. Oh, papan, ya, iya, panan, iya, nawang. Kéngkén gending né. Papan cang mamanci masih tahun 2000. Men nyén takon jani. Matiang iba ditu. Gending dak dadong. Sing maksudnya gending dadong ci gantingan tu kéngkén. Sing tawang nak kondén cang lek. Gending dadong cang nak gending nyampung kondén pidan. Ini sing seru. Nah, sing seru nak nyampung. Begitu pun neket capung, oh, liu capung, oh, neket pun di engket capung. Cuma dong magending. Kéngkén. Kul kidul, kidul, dol, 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 mau belauk singkul lagi kempul, ketul, ketul. Udah digigis, Cé, Cé. Mas, gitu. Ini, Cé, ini melayak capungnya. Sing mungkin apa neket, oh. Capung, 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 main capung, nih ada engket, engket, engket manis, engket, engket manis, terus, kok capung liu. Hah? Pun neket, buat ada yang lima. Hah? Ada magending. Oke. Kul kidul, kidul, dol, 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 mau belauk singkul lagi kempul, catu, catu. Dia cing, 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 cing. Gending ci jorok-jorok, ci. Nah, gending ci di Badung, ya, kan? Gending cang wong. Ini di Badung. Popohan maling miang, miang sing lagai. Nak mun yang miang maling, miang sing lagai. Gending tai, gending. Sing popohan, tai lagi. Gending ci sing matuduk, sing mabongkol. Tapi sing matuduk mabongkol. Gending apa ini, gending ci dong? Popohan. Bener, bobo sing matuduk, sing mabongkol. Bisa lagi. Ayo, coba ulang. Nah, popohan maling. Ada yang gending. Nah, nah, nah. Popohan maling miang, miang sing lagai. Nak mun yang miang maling, miang sing lagai. Sing ngerti, cang. Eh, kayaknya miang ci stres, loh. Stres, Bang. Ada yang stres. Karena sing lagai. Ini sing lagai. Makanya mau maling, yo. Dia yang mau maling. Karena sing lagai. Iki isi lagu iki. Sing ngerti. Sebenarnya popoh né maling miong apa miong maling popohan? Maling, eh. Sing ada maling tu lah. Itu sing ada maling. Sing ada orang, eh. Ada maling. Itu sing ada maling. Popohan maling miong, né popohan, né maling, né miong. Sing, popohan maling miong, nah popoh né maling miong. Kita sih masih. Tapi lu mana? Kita masih ngerti juga. Popohan maling miong, né popohan, né maling, né miong. Benar. Benar. Betul. Kita masih ngerti juga. Popohan maling miong, né popoh né maling miong. Ini mah popohan maling miong, popohan. Popohan maling miong, popoh né maling miong. Popohan maling. Dia sini. Cang lah, cang barang, cing, cing, cing. Eh, cing, ngerti nggak gending ci masih? Oh, dia cing gending né lu. Gending, gending. Né gending adané gending permain di seluruh Bali ada. Ada. Adané ngenah-ngenah, ada tok-tokan, ada masujang-sujangan, ada mengkep-mengkepan. Ada mengkep-mengkepan. Tapi anuné patuh. Oh, ada. Ada lima. Nah, nah. Né lima metatah di petiané ada nak pulas. Serius? Ya. Pulas rame. Cerita né bocor. Kan ada lima. Nah. Sujang, sujang, si batang, si batu, celung. Si tanang, si batu, batu, aduh, aduh. Cang aba, cang aba, cang aba. Cang aba. Cang aba. Cang aba. Cang aba. Sing kéto, Kir. Né lagu masujang, sujang, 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 si bata, si batu, celempung, bumbu, cilana, cilano, lano, anto, ang, batu, cang aba, cang aba, cang sing aba, cang sing aba, nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Eh, dan jin, cang sing. Yén ci orang sing nawang, tawa cang aba. Cang ini kan, cang aba, cang aba, cang sing aba, cang sing. Cang sing nawang. Dan jin. Ini orang ini. Cang sing nawang. Cang aba, cang aba, cang sing aba, cang sing aba. Nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Tidak ngomong itu orang dah jenau. Ci, kayaknya ci kurang sabar. Coba tarik napas. Melajah ci meditasi. Tuh kéto ngajahin nak belog tuh perlu proses, bro. Sawang. Emosi. Wow. Nah. Nih, gini. Sing, maksudnya gini. Ini kan lagu masujang-sujangan. Ini maksudnya saling saut nih. Saling saut. Oh, iya. Opel masaut, cang masaut, ci masaut. Man, man. Ané betén tuh pang paling. Pang paling. Ah, oke. Sujang, sujang, si bata, si batu, celempung, bumbung, cilana, cilano, lano, anto, ang, batu, cang aba, cang aba, cang sing aba, cang sing aba, nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Bungut cang oleh. Oke. Nih. Sujang, sujang, sibata, sibato, celempung, bumbung, cilana, cilano, lano, ang, to, ang, batu, nih, tompel, nih. Cang abo, cang abo, cang abo, cang sing abo, cang sing abo, cina ngomong, nyén ngabo, nyén ngabo. Cang sing ngawang. Tolih, bungut cang, tolih. Mana? Sujang, sujang, sibata, sibato, celepung, bumbu, cilana, cilano, dano, ato, ang, batu, cang abo, cang abo, cang sing abo, cang sing abo, nyén ngabo, nyén ngabo. Cang sing ngawang. Eh, kayaknya sih perlu meditasi. Ngaji nak belum dah harus halus, tarik napas. Santai, bro. Nyén ngabo. Eh. Jangan, jangan. Ayo, ayo, ayo. Eh, Nenek, gini. Cang sing nawang. Ini benar, cang sing maksud. Cang sing nawang. Ini maksud cang. Nah, meditasi, tarik napas. Nah. Nyén ngabo, nyén ngabo. Nah. Sing maksud dia nak. Cang sing nawang. Cang sing nawang. Cang sing nawang. Nawang. Cang sing nawang, cang bakso ci cang. Cang sing nawang. Ah! Ah, Jon, Jon, Jon. Ngerti ci maksudnya, ini apa gending? Ini apa gending? Apa lo? Ini lo bungut aja. Cang udah cang bakso nawang. Sing. Bakso nawang. Lén, lén. Nawang. Kan magending jak lu. Nah. Tang orang ini, cang abo, cang abo, cang abo. Cang sing nawang. Eh, sini kira, kamu sini. Ini jago cang ya. Masih serem. Cang sing nawang. Gila, boy. Tidak cukup orang yang Cang sing nawang. Cang sing nawang. Sing nawang itu cang sing nawang. Cang sing. Bocah ngomong, Nai. Bocah ngomong. Cang sing nawang. Eh, orang nang Nyur, nyur gitu. Hei. Sorry, Ci. Au. Tuni ini ngomong gitu. Apa, Ci? Kan dikit-dikit orang bodoh, kan. Orang bodoh, udah sih bisa, nih. Dia ngabo, udah, udah, orang. Au. Wah. Coba. Nyén ngabo, nyén ngabo. Oh. Di sini. Di. Bang, bang, bang. Nyén ngabo, nyén ngabo. Cang ngabo, cang ngabo, cang sing ngabo, cang sing ngabo. Apa nanya? Ah, udah, udah. Cang sing nawang. Nyén. Nyén. Cang sing nawang. Nyén ngabo, nyén ngabo. Shh, gampang, Bo. Ci sing ngerti. Itu udah ngoré, kan? Orang pikir kira, nyén ngabo, nyén ngabo. Shh, waduh, siapa sekarang? Halus meditasi. Nyén ngabo, nyén ngabo. Shh, waduh. Apa sekarang? Baik, baik, baik. Tadali, Bo. Tadali, Bo. Sujang, sujang, sibata, sibato. Anu, anu, apa? batu. Cang aba, cang aba, cang aba. Cang sing aba. Pesaut né. Cang sing aba. Eh, cicing, pesaut. Cicing ngaba, cicing ngaba. Adi sing ngerti apa? Nah. Ada. Nah, nah. Sudang, sudang, si mata, si batu. Ci kokoan, ci asma. Adi ci kokoan, ci asma. Gedé gelem-geleman, ci bata, ci batu, ci kokoan, ci asma. Ci dekat. Sing ci. Apa? Si. Maksudnya, Jen? Si bata, si batuk. Si Manado, si Minahasa, cang Lampung, gitu. Ini mah, wow, nih. Jang, jang, si bata, si batuk, cang apa, cang apa, amu. Tuh, kecil sing bisa. Bener, ci kuren, orang gede, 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 cang. Nyén ngapa takon, ci, cang, cang sing nawang, cang sing nawang. Ci mesaut, gén. Jani ada artis liu. Ada artis apa nih? Oh, ada artis, artis, artis rock. Artis rock. Artis rock, begitu ada artis pop Bali. Artis pop Bali. Ada artis nasional. Artis nasional. Ada artis luar negeri. Artis luar negeri. Lengkap. Hah? Lengkap. Lengkap malah nih. Jadi ci ngibur. Ngibur malu. Ngibur, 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 ngibur.